bhitti guri amar rajabo bekkene guri seo dan tulli bhikkhu songhor uddeshe je songho dan. Te bhikkhu songho ikkunu ekjon Burmar moddhe prokhyat ekjon bhante loi mor ekkan kothopokothon hoda oye. Te me dega onei oi hollidi, "Tumi hon nikayor?" Te amare do pujjo Bonobhante hoyede dol no gorana, nikai no gorana. Mui hotte asole bhante tui more ekkena buje de. Te holode Buddho Theravadi bhikkhu ole lineage, Buddho bongso togan. Henanye tor guru honna? Mui hotte mor guru pujjo Bonobhante. Tar guru honna? Hotte Dibonkor bhante. Tara hon nikayor? Songhoras nikayor. Songhoras nikai honna protistha gocche? Sarmedo bhante. Sarmedo bhante hon nikayor? Hotte Burmattun. Hon nikai? Sudharma nikai. Sudharma nikai honna protistha gocche? Omorapur nikai, Sri Lankar moddhe. Se Omorapur Mohabiharbasi nikai honna protistha gocche? Somrat Ashokor puo jibe Mohindo Orhot bhante elo, tattun bar oyede se Mohabihar nikaibo. Salen sei Sri Lankattun Orhot Mohindo Thero bhanter at dhurinei, se bongsanukromik dhurinei amar pujjo Bonobhante Therovad. Therovad porompora, Sthobirbad porompora, mul Hinojanottun jibe aro bej mane pudi udinei somogro Buddho dhormor Orohottobad, Bodhisottobad, Sommok Sombuddhobador purnango sikkha de, siyanotte amar ei Therovad. Tumi jodi sode iho jibone mukto ona, tumi jodi sode ami Bodhisotto marmi puron gorim, tar purnango sikkha Therovador moddhe lipiboddho age, hudu age, imasming dhamma binaye. Imasming dhamma binaye mane hi? Ei je Tripitok, 84,000 dhormoskondo, siyanore ami hoide dhamma binay. Dhormore dibak, Sutro Pitok, Abhidhormo Pitok, ar Binoy to Binoy hajei. Te ei bhante bo jekke me bijer gollo, mor sok khuli gelo goi. Ado oi, oi ami jodi purono oi otit bijok jodi gadi sei, ami huttun ecchei? Mane bhante unor hoda, amar otte ekkebare Buddhottun porompora je sijjo orohot elak, ami tarari uttor suri. Ekko majpodottun jodi hono jone lainno jodi haba jai, te Therovad phole paribo na no paribo? Mo hodani bujo jar na no jar ene ekka? Ekka dangor guri hona, bujo jar ni no jar? Jar o. Te ekko jodi majpodottun tar goja gutti bo jodi haba jai di oi, thebo ni ai te? Phole paribo. Ek dagi honde tonniyo ja budo gutti. Tar jodi se tar aju nange jodi